Dolu da dolu dolu gün, Jırtımnın nege jolumun. Biyliktin bastap berinin, Jaltaktıf basqan köngülün. Biz Kazak degen halıqpız, Zamanı qalay kubulsa kıysaytkan söytüp bürügün, Kutülkü ğımır keşse de, Jürögün bergen bürünün. Tilime tiye keteyin tauqmet tartkan bügüngü, Kazaktın her bir ömürün. Karagandı dep jılaymın, Kızdır almagan körügün, Körşüge bergen kömürün. Sap kurar talay jigittin şahtılar kıygan ömürün. Otka jagıp eginin, Kärister aldı bölşöktep kanıştın tapkan önümün. Yer jaksısı degendey, Türmege jaup serigin, Gey kılıkta jırsınağı keşegi säken serinin. Өскемен деп жылаймын, шуылдап жүрген шығысым. Қазақтар жасап жұмысын, орыстар асап ырысын. Арбалап кетті күйеуі Алтайдың алтын күмісін. Ордасынан айырдық, Оралханның кер бұғысын. Полигон жұтқан Семейдің тарылтып біттік тынысын. Алтай қыз келгенде тентіреп жүрген туысым. Қайранда менің қазекем, өз елің өз жеріңде. Өгі ұлттың бірісің, осынша байтақ даламда, Қорғабет бабам кім үшін, түбі бір қазақ қолғалар, Ерғабам байдың қылышын. Керек өдеп жылаймын, жанымды мұңмен шержейді, тәуелсіздік алсақта Павылдың аты өлмейді, Кутузовтың орнына мәшекең неге келмейді, айтады көңіл сенбейді, жүректі қайтып емдейді. Аспан көзді қабандар төрімде жатып жемжейді, байлығын қазып қазақтың айлығын дұрыс бермейді, билікте жөнге көнбейді, орыс құласа көретті, қазақ жыласа көрмейді. Мінбеге келген әкімін түрмеге салып жөндейді, одан да соттамайды ма байлығымды тонаған, Ибрагим деген өзбекті Машкевич дейтін ебірейді, кеткендерді бетімен, сүндет деген шетінен. Сағынып кетем шоңбейді, Көкшетау деп жылаймын, аспан сүйген айдарын, бабам қорғап қалған жер ұшыменен найзаның, ахан серілер шырқаса, оқ жетпесін түгілі тыңдатқан дейді айғанын. Сол жерді кеше орыстан қорғап қалған бір түнде ардақтанам айғаным, қадіріңді түсінбес қарағайыңды қырғасап, казино салғыш байларың, жер бетінің жартысы жаз болса өріп жүреді, көліңнің қалқып қаймағын, жын ордасы ғып алмайық, хан ордасы атанған Абылайдың жайлауын. Қостанай деп жылаймын, басқадан қойған бастығын, отарды салып алдына бақташы қойған қасқырын. Қайранда менің қазекем, тауғы бүйгенмен астығын, толтыра алмай әлі жүр төбітесі қапшығын. Үміттеніп келеді, ертең болар деп жақсы күн, төрімді таптап сарылар, төремнің бауыры тас бүгін. Жалғыз қалмасам болар ет бейітіндей бақсының. Петра Павл деп жылаймын, Мәскеуге бұрған есігін, баю-баю мен тербеткен бөбегі жатқан бесігін, қызыл сырап жатпасем, қызыл жар болса есімім, баса көкте бас құлттар, жүргізет дейді шешімін, бабамнан сұрап кешірім, Құдайдың күттім несібін, күтер мекен бір бақыт, бітер мекен осы күн. Таразым деп жылаймын, таусылмай ғойдау қусынақ, Айырғалпақты қырғызға алақан жайған сусырап, 2000 жылдық қаладан, 2 күн сайын шушығат, рухым солай тұншығат. Бүгінгі көкек аналар, далада қалған балалар жауабы жоқ, мың сұрақ, шүкір етудің орнына, Құдайға неге қырсығат. Сенен басқа бір адам, ала алмай жүр ол сұрап, қайтейін кейбір адамның, көкірегіне түспей жүр көргеде түскен күн жуақ. Шымкент деп жылаймын, Өзбектер теріп мақтасын, кейім қылып сатқасын, кәрі жасы жағалап, сыйынып жүрсі аралап кесенелердің қақпасын, Нұрәлі дейтін немелер, пайғамбармын деп шатқасын, мектепті оқитын қыздардың аяға ұрлап жатқасын, айбоздары алаштың, қай жаққа бұрдың атпасын, қазақты азып тозудан, құдайым өзі сақтасын.
сақтасын. Қызылорда деп жылаймын, тартылған теңіз сулары, гептилінен жер қурады, уданда жаман ураны, даламның бетін улады, адамның көңгіш құлжаны, байқоңырым болып тұр Ресейдің тулағы, сол жайлы ойландым екен, кебеже қарын кен құрсақ, бейліктің бөспе ғулары, тәуелсіздігім туса да, тәубелі күнім тумады. Атырау деп жылаймын, елмен бір өмір сүрмеген, Махамбеттің кезінде қазақ кешкім күлмеген, туыңнан бөлек адамдар туырлығыңды тілмеген, ал қазір сақтанған дұрыс сырттан келген кірмеден, бірі былыққан дінменен, бірі былыққан жынменен, мұнайыңды бұрғылап, маңдайыңнан ұрғылап, жігеріңді құм деген, жібегіңді жүн деген, ұлдарыңды құл деген, қыздарыңды күң деген, абай бол қазақ баласы, итпенен бірге ұйықтаған, бір оянады бүргемен, қарқара малтын қарнымаш қайда барып күн көрем. Ақтөбе деп жылаймын, сөзіме құлақ салыңдар, шағылып жатқан тауым бар, талауға түскен малым бар, атылып жатқан ерім бар, сатылып жатқан арым бар, қасқалдақтай қаным бар, бас бармақтай бағым бар, ұшырып алам демесең, төрт құбылаңды тіреген арақ зауытты жабыңдар, аузынан алла түспеген, қымыздан басқа ішпеген, кешегі қайда нарулдар, ханшалар менен ханымдар, жыламағанда қайтесің, басқарып отса жұртымды, ғалымдар кетіп залымдар, дарындар кетіп қарындар. Маңғыстау деп жылаймын, тұлпары кетпес кермеден, бекет атам жатқан жер шырағы діннің сөнбеген, батыстың былғап айдынын, каспийдің сорып байлығын, кәсіп қып алған маймұрын, көк аттылар жүр көлденең, қайранда менің қазекем, балықшының ұлындай теңізде жүріп шөлдеген, жаңөзен жатыр жанында, шыңғыртып отқа салса да шықпаған жаны кеудеден, қабырғасын қаусатып, бір бірін деп сөксе де қабағын шытып көрмеген, кіші жүзім аман болды, арысы өліп кетсе де намысы бойда сөнбеген. Алматы деп жылаймын, көрінген менен сүйкімді, көңілді тербеп күйтірлі, күнде жиын митингі, түн болса жері жұлқынып қашыратын ұйқыңды, Алматыны бір кезде алма бағы дейтінді, ұжымақтың жемісін сенен ғана жейтінді, орнына ордалы байлар соққан үй тұрды, тауға барсаң түріктер, қырға барсаң қытайлар, сығып жатыр бейтіңді, байрағы жоқ біреулер шекарадан кіріп ап шығармасын итіңді, абай бол қазақ баласы, тәуелсіздіктің жолында қаншама бастар үйтілді. Астана деп күлемін, сөзі де нұр, әні нұр, тәні түгіл жаны нұр, жаны түгіл ханы нұр, Астанада бәрі жүр, қазанатымның қасында қаба жалды жабы жүр, азаматымның қасында азған ұры қары жүр, королге сенген дамы жүр, алтылықтың жағдайы тоз көзірге бәрбір, суық қала болған мен сарарқамдың сәні бұл, қазақ аман болса екен жаны бөлек қаны бір, құмайда құмай құмай күн, құлдилап төмен құлаймын, күйбіңмен өткен күндерге күлкімді бердім мұңайдым, жарты кештілім зарланған обалың кімнен сұраймын, дінімнің діңі шайқалған, дәрі сап жүрміз шайтаннан, құдайға қайтып ұнаймын, шашылған елдің тарыдай шаңырағын қайтып құраймын, кетігі кеткен дүниенің кетігін қалай бұраймын, адасып бара жатырмыз аманында күнайдың, қыс текелері қаптаған, аруы ардан аттаған, елі арысын жоқтаған, ері намысын таптаған, не заман болды ақтабан, арлар мекен бұғайғым, көк байрағымды құшақтап, қазақтығым деп жылаймын, азаттығым деп жылаймын. Аспанбек Шұғатай.